Damag met iti negosyo, maragsakan dagiti cook of food vendors sa iti night market ito siyudad ti San Fernando. Agsipunta sumaysayan matan iti taray ti negosyo dagitoy, wano ti panaglakwan iti naluto at araon. Iti interview ti Bombo Radio Ginilizel Monotilia, iti Urban Food Park Presidenta, nadlawanda pumimpintas matan ti panaglako da, no ikumpara iti na palabas nga bulan. No pekasta kunana, laksi da limukayan iti restriction iti COVID-19 response aga tultuloy iti panangipatungpal ken panangsurot dagiti naga health protocols wenno minimum health standards kontra iti sakit a COVID-19. Kasi ni Apo ket makita mi matun nga agsugsuglim sa night market ta kasi Apo ti tao ni night market idi. So agyaman kami ta madadungaten adungot ti dagitay customer media nga po Apo adadamot nga makikita mi tapta sa idi napalabas na bulan nagpapsok na talaga ti lako mita syempre MECQ tayo GCQ ket adutay matlaong iti bawal ngun Apo ket makita ko nga na dakto talaga ti diferensya na ta adungot ti customers mi nga umayen na nakita damot na night market. So, kasabay mo tayong ngayon, iti pa implement ito yung Ciudad San Fernando, iti alert level 2 man. Kaya kung mag-obserbaran tayo pa yun, nagadumot iti at tao mo. Kasi niya mo iti yung mag-obserbaran ito tangad ka naman? Medyo mas nalukay Apo tapang sumursurot pa nila sa ati protocol Apo ti CTCHO ta nagita bawal mi tayo laang Apo ti ubing. Kailangan pa lang adati face mask, face shield bago da unag. Kin social distancing Apo implementar mi tayo matlaong. Nagduma adamot iti taga city Apo nga may tumultulong kanya mi no maiwasan tayo garo DJ crowding. So DJ Apo ti kwami tatay so tayo matlaang dagitay nga na kasla idio na nga na-stricto kami nga as of now bawal tayo laong nagitubing Apo kanyami.